Malawi Today. Achakulungwa kushana baraka wosobe bali ba groupu ajepe chanyangu tukamwile gali moto pano achina bandawe nachile tima atizile na bagali moto tujiputile pale jawaiti ya tujiputile atize mwaje bandawe abana bana ni tukamwile ambulance zubule baki wosobe bali ba groupu aisha pano pachanyangu pachangomba pano pachanyangu ayutu jaisha kuno. Mkhanya toyamba ana mdziko muno akhazikitsa bungwe lotchedwa National Children's Alliance limene cholinga chake ndi kulondoloza mfundo za boma pa miyoyo yawo. Aka ndikoyamba kuti dziko lino likhale ndi bungwe la wana limene atsogoleri ake ndi ananso. Bungwe la Malawi Electoral Commission lati zokonzekera zonse zachisankho chimene chikhaleko lachiwiri lino tsopano zili kumapeto. Wapampando wa bungweli Mayi Annabel Mtalimanja wati zambiri mwa ntchitozi zikuyembekezeka kutha pofika mawa lolemba. Mayi Mtalimanja anena izi pa msonkhano wa atolankhani umene unachitika dzulo mu mzinda wa Lilongwe. Clever Mwale walemba ripotili limene akuwerenga Pemphero Malimba. Poyankhula kwa atolankhani wapampando wa bungwe la MEC, Justice Annabel Mtalimanja wati zokonzekera zonse zili m'malo mwake pomwe likuyembekeza kumalizitsa ndondomeko zonse lolemba pa 15 September ndi ntchito yotsimikiza zipangizo zovotera komanso maphunziro awoyang'anira. Mtalimanja anaonjezera kuti okhawo omwe alembedwa ntchito ndi MEC ndi oyang'anira zisankho azipani ndi oyima paokha ndi omwe adzaloledwe kuponyera voti m'malo ena ndipo akuyenera kutenga chilolezo ku bungweli pa nkhani ya chigamulo cha bwalo la milandu lokana zipani ndi magulu okhudzidwa kuunika zipangizo za ndondomeko ya MEC. Mtalimanja anati bwalo silinapeze bungwe lolakwa koma lidangopereka upangiri monga oti zotsatira zidzatumizidwenso pamanja osati pa makina okha. Wapampandoyu anachenjeza Malawi kuti apewe kufalitsa mauthenga abodza ndipo kuti uthenga otsimikizika adziupeza kuchokera ku bungwe la MEC. Anthu mdziko muno akuyembekezeka kuponya voti pa chisankho chapatatu chomwe chichitike pa 16 September. Tidakayi kunkhani za chisankho, bungwe lotchedwa Chisankho Watch latulutsa ripoti limene likufotokoza za mmene dziko lino likuchitira pokonzekera chisankho. Ripoti ili likufotokozanso mmene nyengo yokopa anthu yayendera mwazina. Clever Mwale aindi ripoti ili. Wapampando wa bungwe la Chisankho Watch Bishop Guilford Matonga wati ripoti ili ndi zotsatira zakafukufuku wa oyang'anira okwana 63 omwe anayamba ntchitoyi pa 30 June mpaka pa 12 September. Nkhani zimene tazipeza zonena kuti za kuwapa za uchikokenga ziwawa zimachitikabe nthawi ya kampeni kulephera kwa polisi kupanga anthu amene akubweretsa chisokonezo zachitikabe pa nthawi imene tazipeza komanso kusapezeka kwa polisi okwanira ku misonkhano ya zipani zotsutsa azipezanso pa nthawi imeneyi azipani ndi andali kumapereka katundu ndi ndalama kwa anthu ngakhale zosakopedwa. Mwazina, ripoti lilapeza kuti apolisi adalekerera ziwawa pa ndale komanso kuti amayi ochuluka sanaonetse chidwi chopikisana nawo ngakhale kuti bungwe la MEC linatsitsa ndi theka ndalama yomwe amafunika kupereka. Pofotokoza momwe bungwe lilakonzekera kugwira ntchito pa chisankho, ripoti lilati anthu 931 ayikidwa m'madera osiyanasiyana kuti ayang'anire chisankhochi ndipo yakhazikitsanso chipinda chomwe oyang'anira chisankhowa adzatumizeko zotsatira zomwe adzapeze kuyambira nthawi yotsekulira malo oponyera voti komanso ntchito yonse yoponya ndi kuwerengera mavoti awo. Amatonga anatinso ndi zokhumudwitsa kuti dziko lino limadikira chaka cha chisankho m'malo mokonzeratu mavuto omwe amakhudza ntchito ya chisankhoyi ndipo anapempha Malawi kutuluka mwa unyinji ndi kukasankha atsogoleri m'maudindo osiyanasiyana. Pakadali pano, Civil Society Elections Integrity Committee yati chisankhochi ndi danga lolimbikitsa mfundo za demokrasi kapena kuti mfundozi ziwonongeke.
mkulu wa bungweli a Benedicto Kondowe watulutsa kalata imene ikufotokoza zimene amalawi ndi mbali zonse zokhudzidwa zikuyenera kulingalira. Mlangizi wa boma pa malamulo a Thabo Chakaka Nyirenda wati palibe lamulo limene limakakamiza mtsogoleri wa dziko lino kuthetsa maunduna chisankho chikayandikira. Izi zikudza pamene mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera sanathetsebe maunduna malinga ndi mmene zikuyenera kukhalira komanso mmene zimayenera kukhalira mbuyomu pa chisankho chikakhala kuti chatsala pang'ono kuchitika. Isaac Salima wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Dziko lino lachiwiri likubwerali likhale lupita ku chisankho kukasankha adindo ena, koma mmene zakazukhalira mbuyomu mtsogoleri wa dziko wakhala kuthesa nduna zake pamene ulamuliro onse komanso udindo wa ndunazi umabwera m'manja mwake. Koma pamene pangosala maola ochepa kuti dziko lino lipite ku chisankhochi, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera sadathesebe nduna zake. Mu uthenga umene adachita kutilembera, mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo a Thabo Chakaka Nyirenda adati malamulo a dziko lino samakakamiza mtsogoleri wa dziko kuti athese nduna zake pamene dziko likuyandikira ku chisankho. Mulangiziyu wanena kuti pamene mtsogoleri wathesa nduna, udindowu umapita m'manja mwake, zimene zimachititsa kuti akhale ndi ntchito yambiri yoyendesa maundunawa. Anyirenda anena kuti mmene zinthu zili pakadali pano ndikuyenera kuti mtsogoleri wa dziko lino asathese ndunazi. Koma pa mpando wa bungwe la Civil Society Elections Integrity Committee a Benedicto Kondowe anena kuti ngakhale malamulo pa nkhaniyi samanena kanthu, nkhani yokhuza ulamuliro wabwino ikhoza kukakamizabe mtsogoleri wa dziko kuti athese ndunazi popita ku chisankho. Koma tikuona kuti zimenezi ndi zosayenerera chifukwa chonena kuti anthu amene ali nduna mboma akugwiritsa ntchito zipangizo komanso chuma cha boma pamene akupikisana pa mpando yosiyanasiyana, zimene zikuoneseratu kunena kuti zikupereka mwayi uchuluka kwa anthu amene ali nduna chifukwa ali ndi ma resources amene aboma. Pamene mukayang'ana lamulo limene tikuyendesera zisankho mdziko muno la Presidential Parliamentary and Local Government Elections Act ikumanena kuti pasakhale kusiyana pa chingerezi chomveka bwino equal treatment ya ma candidates onse. Mu chisankho chimene chakhala kuchitika mbuyomu, mtsogoleri wa dziko wakhala kuthesa nduna zake pamene mwachitsanzo mu chaka cha 2019 mtsogoleri wa dziko lino pa nthawiyo a Peter Mutharika adathesa ndunazi kuti asala sabata kuti dziko lino lipite ku chisankho. Mu chisankho cha chibwereza cha mtsogoleri wa dziko a Mutharika adathesanso nduna zawo. Teaching Service Commission yafunsa boma kuti likweze ntchito aphunzitsi okwana 740 amsukulu za primary kukhala aphunzitsi aku sekondari. Kalata imene taona ikuti ambiri mwa aphunzitsiwa ndi amene akweza maphunziro awo kufika pa bachelor's degree kuphatikizapo University Certificate of Education. Mukalata iyi mlembi wa mkulu wa munduna wa za maphunziro a primary ndi sekondari Mayi Rachel Chimbwete Phiri wati mayina aphunzitsi okwezedwa ntchitowa awasindikiza posachedwapa. Pemphero Malimba ndi ripoti. Achimbwete Phiri adaphunzitsiwa ndi amene ali pa magrade a TJ, TK ndi TL msukulu za primary ndipo akhala aphunzitsi a sukulu za sekondari a grade ya TI. Iwo adaphunzitsiwa ndi omwe ali ndi certificate ya degree ya maphunziro komanso certificate ya degree yophunzitsira kuchokera msukulu za ukachenjede yomwe amayitcha kuti University Certificate of Education. Iwo ati pakadali pano nthambi ya Teaching Service Commission yatulutsa kale mwayi wa ntchito woti aphunzitsiwa alembere kuti awalembe ngati aphunzitsi a sukulu za sekondari. Iwo atsindika kuti boma ndi lodzipereka kuti lipitirize kulemba komanso kuweza ntchito aphunzitsi kuti izi zipititse patsogolo maphunziro mdziko muno. Izi zikudza patangodutsa pafupifupi mwezi umodzi gulu la aphunzitsi 700 a msukulu za primary amene adawonjezera maphunziro awo ndipo adali asadawalembe ntchito ngati aphunzitsi a msukulu za sekondari adaopseza kuti akachita mbindikiro kulikulu la boma pofuna kukakamiza boma kuti liwakweze pa ntchito. Poyankhulapo pa zimene nduna wachita, mlembi wa gululi ya McDonald Masapi anati ngakhale zimene nduna wachita ndi zofunikira, gululi ndi lodabwa kuti aphunzitsi ena amene ali ndi madiploma
ndipo ndiwoyenera kuphunzitsa msukulu za sekondari asiyidwa potengera ndondomeko zomwe aphunzitsiwa akuyenera kutsata. Vakansi imeneyi imene yatulusidwa posachedwa apa kufuna okhawo amene ali ndi madigiri, amene ali ndi madiploma sanaonese kuti kodi iwowa akuyenera achite chani. So tikupempha boma kuti abwere poyera ndi kutifotokozera poganiza kunena kuti madiploma amenewa ndi madiploma ophunzitsira sukulu za sekondari. Izi zikudza pamene posachedwa apa boma lalemba ntchito aphunzitsi okwana 20,000 amsukulu za primary mdziko muno. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku wireless ya Kanema number 1 malawi monse muno Times Television TTV. Tikhati kupitiriza kupatsani zonse posachedwa pa zikangotha izi choncho musatalikire. Takulandirani imene tikupitiriza kupatsani nkhani izi. Au Baraka Trust yatsindika zakufunika kwa ntchito za luso lamanja polimbikitsa amayi kukhala odzidalira pachuma. Mmodzi wa akuluakulu a bungweli a Said Witness walina izi pamwambo opereka masetifiketi kwa amayi okwana 28 amene amaliza maphunziro azosokasoka mu mzinda wa Blantyre. Gift Sitima walemba ripoti ili limene akuwerenga Sam Banda Junior. A Witness anati ndi okondwa kuti miyoyo ya amayi ambiri ikupita patsogolo kuyambira chaka cha 2022 pomwe anayamba kuphunzitsa ntchito za luso zosiyanasiyana. Iwo apempha amayiwo kuti azikhala olimbikira nthawi zonse. Programu imene ndi ndondomeko yofunika zedi. Mumadziwa azimayi ndi amene amasalira nthawi zambiri amasalidwa. Ena mwa iwo akusungana amasiye. Pachifukwa chimene tinaona kuti tiyambepo ndi azimayi kumathandiza ncholinga kuti nawonso athangatire manja. Akuyeneka kukasamala chifukwa kusamala komanso kulimbikira business ndi kuti china chilichonse chikakhala chotheka chikaperekanso mphamvu kwa omwe amathandizira kuti programu. Mfumu Kameza inati kupereka upangiri wa ntchito za luso kwa amayi kuthandiza kuchepetsa mavuto ena mderali. Akanakhala mabungwe awiri atatu ngati mmene lili bungwe la Baraka Charity Trust alipo kudera kuno. Kuna mavuto ena amene anthu akukumana nawo akanachepetsa. Achita empower azimayi kuti athandizire mabanja. Ine nthawi zina munthu akakhala kuti wavutika ndi kumangompatsa chakudya osamuuza mmene chakudya icho timachipezera ndikuti sinamthandize chifukwa ndikuti mawaso azafanso timpatse chakudya. Ali nafe DC ndi mmodzi wa amayi omwe amaliza maphunzirowa. Ndikumuyamika Mulungu chifukwa choti ndakhala nawo mu program imeneyi ndapindula kwambiri. Ndapindula kuluso lamanja, taphunzira kusoka, kutani zinthu zambirimbiri komanso taphunziranso zinthu ngati zotithandiza moyo wathu wauzimu. Ndi chisangalalo changa chambiri kwambiri. Kupatula kulandira masatifiketi, amayiwa alandiranso makina osokera, nsalu komanso ndalama yokwana 300,000 kwacha. Wina aliyense ngati poyambira. Ophunzira ochepekedwa oposa 30,000 msukulu za ukachenjede za boma akuyembekezeka kupindula ndi ngongole ya zipangizo. Bungwe la Higher Education Students Loans and Grants Board lakhazikitsa ngongole ya makompyuta posachedwapa. Mwezi watha bungweli linalengezanso kuti ophunzira wena oposa 30,000 apindula ndi ngongole ya ndalama zolipirira maphunziro awo. Pemphero Malimba akufotokoza. Jera mukalata wa mpando wa bodi asamuka khobwe ati ndondomeko yatsopanoyi iwonetsetsa kuti ophunzira amene akuphunzira msukulu za ukachenjede za boma ndipo akupindula kale ndi ndondomeko yopereka ngongole kwa ophunzira apatsidwa makompyuta apangongole. Akakhobwe ati izi zikudza ophunzira ambiri atapempha kuti bodi idziperekanso ngongole za izi ndipo atsindika kuti ndondomekoyi iwonetsetsa kuti pasakhale kusiyana kwambiri pakapezedwe kanjira zamakono pakati pa ophunzira amsukulu za boma komanso ophunzira amsukulu zomwe sizili za boma. Poyankhulapo pa nkhani za maphunziro akuyesera mwambakulu ati ndondomekoyi ndiyofunikira kwambiri pofuna kuthana ndi mavuto omwe ophunzira amsukulu za ukachenjede amakumana nawo. Pamene akukhazikitsa ndondomeko imeneyi aganizirenso ophunzira amene ali kuma university amene ali saboma mmene konso ndi kumene liona kuti onsewa akuphunzira ndi Amalawi komanso akutha kupititsa chitukuko cha dziko patsogolo. Bodi
idapatsidwa mphamvu ndi lamulo la mchaka cha 2015 kuti dzipereka ngongole komanso thandizo la ndalama lolipira maphunziro kwa ophunzira mwa ntchito zina. Gulu lotchedwa Blantyre Orders Restoration lapereka katundu osiyanasiyana kwa anthu achikulire mu mzinda wa Blantyre. Mmodzi wa akuluakulu a gululi Mayi Beatrice Kamwana wati achikulire akupitirira kukumana ndi mavuto ochuluka nchifukwa anaganiza zopereka thandizoli. Tinakonza mwambo umenewu chifukwa tinati gulu lathu lothandizana mavuto ndiye apapa tinakonza kuti pachaka tiyenera kupanga zinthu zitatu. Ndiye chomaliza chachitatu chinthu chocheza ndi agogo athu amene ticheza nawo lero. Basi tinaona kuti ife tafikira agogo chifukwa ngati kwina kuti mathandiza aliyense koma apapa tinapanga kuti tingocheza ndi agogo okha. Chifukwa kuti kupeza kwawo kumakhala kosowa chifukwa tinasankha kuti ticheze ndi agogo. Ifesi tinakwanise koma kochepa kamene tinali nako ndi kamene tafuna ticheze ndi zona ifeyo ndi achikulire komano kupeza kumakhala kusiyana chifukwa tinafuna kuti azigogo amene ali ovutilisisa tiwathandize. Mmodzi wamene alandira nawo thandizoli ndi Mayi Aida Buleki. Izofunikira zonse ndalandira ine zofunikira ndipo ambuye azikudalisani ndilibenso mawu onena mawu anangati kuti Mulungu azikudalisani basi imene zachitikasi zitithandira malinga lipakhowo pamene ndikuchokera papa likuluwa nachani koma iye azithandiza basi iyi ndio makumana ndi mavuto ochuluka kwa basi ambiri azokudya koma iyi yabwerayi mavuto palibe nakasimwanjesa basi chili chosumwanjesa nakapaliso choti iso ndikambeso ndandira ufa ndisopo pomwe sindikaziona inu mwaganiza Mulungu akuyikani mu mtima ali anthu amene ajawo tayendere nkuda anthu amene apakatotala. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nainso mitu yake. Ana akhazikitsa bungwe ndi cholinga cholondoloza mfundo za boma pa miyoyo yawo. Lamulo silikukakamiza mtsogoleri wa dziko lino kuthetsa maunduna chisankho chikayandikira. Ndipo mnkhani zina boma likuyembekezeka kukweza aphunzitsi ena msukulu za primary kukhala aphunzitsi msukulu za secondary malinga ndi kalata imene Times yaona. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso poimba *1895#. Ndikuchita subscribe ku 1895 mulaindine Ronald Mpaso ndikufuneni zabwino zonse pene mukupitiriza kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa wireless yakanema number 1 malawi monse muno Times